I'm bringing on stage our president, Bola Ahmed Tinubu. You can call him Jagaban. Music. Sirimuko, just come. Follow, follow, follow. We are paid for it. Back up. Jagaban, they call me Jagaban one day. Jagaban, they call me Jagaban one day. He go come give his speech. We are getting here in every show because you are going to jail with me. In a town hall different from Falabo, my administration is going to make everybody here give a subtraction and not an information. Two,